Jɔwä mɛ ɛ jɔw mi pay tuɔɔk kiɛ lɛr mi pay bɛ rɛc mi bia liŋ yɛn diaal. Ɛn ɣöö ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn dhɔrɛ cual kɛ Padiŋ ci kɛn ɛ kɛp. Kɛn kɔn nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ riet gua̱a̱th mɛ kä kɛn subscribe kä jɛn channel mɛ. Kiɛ kɛn support, go̱r nɔ bi support ku subscribe kä bi comment kä bi ɛ like. Nyɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n bi channel bi jɛ support kä jɛ. Jɔw banɛ wä thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ɛ good news kä kumɛ SPLA-IO. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 23 kä pay 1 ruɔ̱n 2026 ca rɛk Padiŋ kä Nyirol ca jɛ kɛp ɛ dee ni SPLA-IO tet kɛ dee ni South Sudan People Defense Force. Nɛmɛ amazing report ɛnɔ. Ca lat ni SSPDF ca kɛ joc. Ca kɛ joc ɛ dee ni SPLA-IO. Ca lat do̱o̱ nɛnɛ kɛ wädär kɛ thaak 1 mi ti kɛ minit 33 kiɛ bakä wa kiɛ kɛ wädär. Ca lat do̱o̱ ci SSPDF ca kɛ mak dhɔr da̱a̱n ti kɛ thi̱n kä Nyirol County kä Padiŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua kɛ jɔɔy raar ɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛnɔnɔ. Ca lɛr mɛ ca jɛ lat ɛ Lieutenant Colonel Kor Nyaŋ Mabor mi lɛr ɛ wec kä Jɔŋley kä dec SPLA-IO. Ram kɛl kä dec SPLA-IO mi nɛn yɛn thurä dämɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Padiŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ci kuäär Nyirol ni Bol Makuei cɛ rɔɔdɛ bath thi̱n ɛnɛ. Bol Makuei jɛn lɛtdɛ kɛ tet kumɛ SPLM piny Kiir Mayardit ɛnɔnɔ. Mëëdan mëë ca jɛ tuk rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nyirol indeed, cu wuth. Kɛ kɔrɛ mëë ca jɛ tuk, cu wuth kä Laŋkɛn, cu kulɛ wee kä Nyirol mëë ca jɛ jiök ɛn ɣöö jiɛn i̱ kä Laŋkɛn. Laŋkɛn rɛy kɛl bä kä Nyirol indeed, ɛn gua̱a̱th mɔ cuɛ jiɛn ɛnɔnɔ. Mëë cɛ jiɛn cɛ wen wi̱ni mi kɛ kɔrɛ, ko yan kɛ gua̱a̱th dan juɔc jɛ thin ɛ ta̱a̱ mëë dan mëë ca Doctor Machar mëë ca jɛ yiɛn. And then kɛ kɔrɛ a jiök ɛn ɣöö jiɛn i̱. Mi cɛ jiɛn ɔ thil ko̱r kɛ gua̱a̱th ëëdan, ca lat do̱n ɣöö cu rɛy wec in wi̱ni mi kä Padiŋ. Mi ruac kɔn ɛ tɛmɛ thia̱a̱ŋ kɛ wär ca lat do̱n ɣöö ca Padiŋ ca nyɔm mi ka̱p kɛ jɛ tet kä dec ni SSPDF an tɛmɛ tëë tet kä kumɛ SPLA-IO kä jɛ report ɛmɛ. Thilɛ lia̱a̱m ca lat thi̱n, thilɛ buɔt ca lat thi̱n, duundɛ ɣöö ci kumɛ SPLA-IO ci kɛ lat duundɛ ɣöö ci kɛ rɛk Nyirol kiɛ rɛk Padiŋ ci kɛn ɛ käp ɛn tɛmɛ kä Nyirol. A jɛn victory mɛ dee lar yɛ kä kumɛ SPLA-IO ku go̱r ɔ ji̱n bi ŋuan ɛn kɔ̱kiɛn mi kɛn subscribe kä ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr kɔn ɛn bi gua̱a̱th mi bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ kɛ lɛr rɔ̱diɛn.